Inniu ba waithlam Lord live faoi fád chraoltaí in nGaeilge. Crackpod. Díomh agus bhfuil géad fáilte háide. Fáte go sílam that. Is about 3 o'clock in the afternoon. Shout there at 3 o'clock Ranona. Díomh a chairde agus fáilte mhór roimh arás go podcréile na Gaeilge. Is maith le fólamóí an podcréile seo mar labhraíonn siad go máil, dar nói, nuacht bháil. Inniu an tíanú lá déag de bhí anar. Or dúsbar at macha la Anya weir. Anya, gajimmer tatasa. I feel like I know the answer, but gajimmer tatu. Tá bheith inta. Agus mar a bhain tú an rud atá bhairt. Ní éimíonn an frustrachas. No, you know. médaíonn seo. Na man thug síalta. Bíon droch espris, no bad experiences ag roinnt den na chéine sin. Ar dara í a nochtna Brianna nílinn si is as New Jersey de Brianna agus tá sí na Coney in Nua Ireach inis agus tá sí linn le leabhart